Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr â ni. Mae'n hyfryd i groesawu chi ar ddwrnod hyfryd o haf. It is lovely, beautiful weather, isn't it? I'm not complaining. I know some think it's a little too hot, but uh, it's lovely to enjoy the sunshine, isn't it? And be able to sit outside and, and do things. Al fresco, fel maen nhw'n gweud. Felly, gyda'r geiriau yna o groeso, fe unwn ni i ganu ein hemyn agoriadol. 37, 37, geiriau cyfarwydd Gwili, Cenwch i'r Arglwydd, cenwch i'r Arglwydd, Iôr ein hymwared ni yw, aed yn beraidd hyd y nef, aberth moliant iddo ef, bendigedig fo'r Arglwydd ein Duw. 37. Fe drown ni at Efengyl Luc ar gyfer ein darlleniad y bore yma. We turn to Luke's Gospel. Uh, Luke's Gospel, chapter 10. We're on page 197. Page 197 uh, of our bilingual testaments. Hanes cyfarwydd, uh, a ddameg gyfarwydd iawn, Samaria Trugarog, the Good Samaritan. I'm sure we're all very familiar with the parable, but we need to be reminded at times of the, of the words and the message contained in this familiar passage. Felly, Luc, uh, penod 10 ac adnodau 25 i 37. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi i roi prawf arno, gan ddweud, Athro, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Meddai ef wrtho, Beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarlleni di yno? Atebodd yntau, Câr yr Arglwydd dy Dduw a'th holl galon ac a'th holl enaid ac a'th holl nerth ac a'th holl feddwl, a châr dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho, Atebaist yn gywir, gwna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun, ac meddai wrth Iesu, A phwy yw fy nghymydog? Atebodd Iesu, Yr oedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ddillod oddi amdano a'i guro, aethant ymaith, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno, pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd daeth Lefiad hefyd at y man, gwelodd ef ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau gan arllwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef ar ei anifail ei hun a'i arwain i lety a gofalu amdano. Trannoeth tynnodd ddau ddarn arian allan a'i roi i'r gwesteiwr, gan ddweud, Gofala amdano, amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dalaf fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. P'run o'r tri hyn y dybu di fu'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron? Meddai ef, Yr un a gymerodd drugaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, Dos, a gwna dithau yr un modd. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ein hail emyn y bore yma, sef 222. Geiriau hyfryd Rhys Nicholas, Tyrd atom ni, o Greawr pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloywi dan lewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni, o Dad ein Harglwydd Iesu, i'n harwain ato ef. Canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu bendigaid Fab y nef. 222. Felly, cyfle nawr i ni ddod ger bron Duw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Fel y mae'r geiriau emyn a wedi ein hannog ni yn barod i, i ddod i ti i ddod atom ni o grëwr pob goleuni ac i droi ein nos yn ddydd. A dyna yw ein gweddi ni yn awr ac ym mhob oedfa. Yw ar i ni deimlo ac i weld llewyrch dy wyneb di yn troi pob nos a thywyllwch yn ddydd ac yn ole. Ata ti y down ni, ac ata ti y galwn ni. At bwy yr awn ond ata ti, medde'r, medde'r gair, gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. A diolchwn felly am gyfle unwaith yn rhagor i ddod ato ti mewn gweddi fel hyn ac mewn addoliad y bore yma. Lord God, as we come now in, in prayer before you, help us to, to truly worship you as, as we should in, in truth and in spirit. Fill us with the right spirit, the right spirit to worship you, and the right attitude and outlook as we, we come now before you in prayer. We come the, realizing that we are, we are doing the most important thing possible in, in praising and worshipping the true and living God. And in giving honor and glory to you, we, we do honor to ourselves, although very aware of our, our shortcomings and our failings. Be with us now in our time of, of prayer and praise this morning. A gofynnwn ar i ti, ar i ti symud y rhwystrau hynny sydd yn gallu dod rhyngom ni a thydi. Ein, ein balchder yn aml, ein, ein hunanoldeb, ein trachwant, ein, ein diffyg ymroddiad yn aml. Symud y rhain i gyd o'r neilltu y bore yma nawr fel y gallom ddod, fel y dylem o'th flaen di. Fel y gallwn dy weld yn gliriach, dy, dy glywed yn well a'th, a'th wasanaethu'n fwy ffyddlon. Tyn y gorchudd rwyga'r llen, meddai'r hen emyn. Glawia arnom dy fendithion yn gawodydd i lawr o'r nen. Nefol awel, chwythed ar yr oedfa hon. We confess openly before you that we've failed to follow you as, as we should. We who've, who've received so much from your, your hand and your, your bounteous gifts, goodness and mercy follow, following us all the days of our lives, as the psalm says. We are people so often who, who are eager to receive, but so, so slow to, to give back. Help us now to share our gifts, our time, and our, our abilities with others, no matter how small and, and insignificant it, it may be or seem. Accept us now in Jesus' name and use us, use us all as, as living sacrifices on, on the altar of your service. Fel ym mhob oedfa i ni'n ni meddwl am rhai sydd yn, yn fyr eithriadol, fyr o'n breintiau amlwg ni. Mae yna lawer yn ein byd ni y bore yma, a llawer o'n, o'n cyd-aelodau yma yn yr eglwys hon, heb ein breintiau ni ac yn methu a bod gyda ni oherwydd afiechyd a blinder a phoen. I ni meddwl am rai o drigolion y ddinas hon a'r wlad hon a, a llawer un arall ledled y byd sydd yn, yn dioddef nawr. Dioddef o dlodi ac o angyfiawnder, rhai yn wynebu trais a rhyfel. Erchyllterau mawr y byd hwn. A dysgu ni, dysgu ni ganfod ac i sylweddoli ein cyfle, ein cyfle a'n dyletswydd ni hefyd, y cyfrifoldeb arnon ni, Fel bobl sydd yn arddel yr enw o fod yn Gristnogion ac yn ddilynwyr, fel darllenon ni yn yr, yn yr ysgrythur na, yn y, am y Samariad trugarog. Gwna ni'n Samariaid o, o un fryd i helpu'r gwael yn hael o hyd. And as we offer our prayers now for others, we, we pray for ourselves and, and place ourselves in your hand and in your keeping. Edrych arnom ni nawr fel, fel unigolion ac fel cynulleidfa dy bobl yn y lle hwn. Edrych arnom ni mewn maddeuant ac mewn trugaredd. Derbyn ni. Derbyn ni fel ag yr un ni wedi maddau pob diffyg a bai a weli ynom, a mae'n bod yn dod yn enw ac yn haeddiant ein Harglwydd a'n Hiachawdwr, Iesu Grist. Amen. Ein Tad, ar hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd i'r dy enw, deled dy deyrnas, wneler dy ewyllys. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara ein dyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i aelodau a chyfeillion i'r oedfa bore yma ar fore heulog haf. A very warm welcome to members and friends to the service on this sunny morning. A mae rhaid i fi weud bod ni'n falch iawn i weld Lona nôl gyda ni ar ôl iddi gael llawdriniaeth yn ddiweddar. Croeso nôl, Lona. Llawer o ddiolch i Rob am ei arweiniad ac i Paul am ei gyfeiliant wrth yr organ. A bydd oedfa hwyrol ma am 6 heno a chylch trafod am 4:30. Dydd Sul nesaf bydd ein cyn-weinidog yn Radnor Walk a King's Cross, sef y Parchedig Gwylfa Ifans, yn arwen oedfa'r bore, ond ni fydd oedfa hwyrol. Next Sunday, July the 31st, the Reverend Gwylfa Evans will lead the morning service. There'll be no evening service. And similarly, throughout August, there'll be morning services every Sunday, but because so many of us are away, there won't be any evening services. And there will be no midweek services in August. They will restart at the beginning of September. Rwy'n falch i ddweud fod rhifyn diweddara'r Gorlan yn barod ac efallai bod chi wedi derbyn copi drwy e-bost yn barod. Bydd copïau caled o'r cylchgrawn i'w cael ar ddiwedd yr oedfa. We're extremely grateful to Tudor for all his enthusiasm and detailed research and hard work in producing a bumper edition of y Gorlan. There is even a quiz and more photos. Diolch yn fawr, Tudor. Mewn pythefnos, bydd Richard Perkins yn arwain ein hoedfa foreol. Gai ar ran pawb ddymuno gwyliau dedwydd a hyfryd i Rob yn arbennig. Ac wrth gwrs i bawb arall sy'n mynd â'i naill ai lawr i Gymru neu falle lawr ymhellach dros y môr. A hefyd, dymuno'n bob lwc i Gôr Llundain sy'n cystadlu yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Nhregaron ar y dydd Gwener. Byddwn ni'n edrych mas amdanoch chi ar y teledu. A cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te neu goffi a sgwrs ar ddiwedd yr oedfa. Do join us for tea and a chat after the service. Ac yn nawr, fe ddown o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ein rhoddion a ddygwn i ti, Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'dd ystôr, yn gan uned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Wel, diolch yn fawr i Ann am ddymuno gwyliau hapus a dedwydd i fi, a ga i ddymuno gwyliau braf i chi hefyd. As I say, this is my last Sunday now for three Sundays in a row. And my usual appeal, please, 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 those of you who are here and not going away, come and support the visiting ministers. We have, as I say, Gwylfa next week, and then Richard Perkins, and then Richard Brunt, the two Richards after each other. So please make an effort to come and support if you are here. And then I'll be back on the third, yeah, the third Sunday in August. And we'll all be, by September, refreshed and raring to go again for a new season. Da iawn. Felly, fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd 695, 695. Fe roed i mi ddymuniadau nad oes dim o fewn y byd yn y dwyrain na'r gorllewin a hanner llanw 'mryd, tragwyddoldeb, yno llenwir fi yn llawn, 695. Ar fy Sul ola gyda chi am ychydig o wythnosau, a cyn mynd bant, fel wedi sôn, ar gyfer gwyliau, o'n i wedi bod yn pendroni mewn gwirionedd, pa, pa thema i ddewis a pha neges i adael gyda chi, fel petai, tra bo fi ffwrdd. I pondered long and hard before choosing the parable of the Good Samaritan as my theme this morning, as I say, my last Sunday with you for a few weeks. Now, I'm sure you've all heard numerous sermons and other meditations and discourses based on the story or the parable of the Good Samaritan over the years. A dwi'n meddwl yn aml, dwi wedi pregethu yn hunan ar y geiriau yma, rhannau gwahanol o'r ddameg. A beth sydd i ddweud yn newydd? Beth sydd heb i ddweud eisoes? Pa ogwydd neu agwedd wahanol allai i roi i chi bore yma'r hen, hen hanes, ynddo fe? Achos wedi'r cyfan yr un yw'r neges a'r gwirioneddau mawr yn yr ysgrythurau i gyd, yn yr oll o'r ysgrythurau, ond taflu rhyw oleuni bach ffresh newydd i ni'n gwneud o hyd ar yr hen, hen stori. So, in an attempt to shed a little fresh light on an old familiar narrative, I'd like to take the whole parable, as it were, as a text, the whole of the parable, but for convenience for you to think in your mind on that very last verse, which isn't a part of the parable, but the verse that Jesus says to the, it says a lawyer in English, but in Welsh it's very more specific. It says a teacher of the law, who probably taught other lawyers, a teacher of the law. And what did he say? "You go and do likewise." Dos a gwna dithau yr un modd. Of course, he was probably used to telling other people what to do. But he was told in this example, "You go and do likewise." Nawr, roedd Iesu yn bregethwr ymarferol iawn, yn doedd? A very practical preacher. That's what Jesus was. Ac yn aml iawn, oedd e'n pregethu mewn ymateb i rhywbeth, yn doedd? I negeseuon, i ddamhegion. Oedd e mewn ymateb i gwestiwn neu sylw oedd rhywun arall wedi codi. A mae'n dweud wrthon ni, dro ar ôl tro, y ffordd i ni fod i fyw ein bywydau. I ni'n cwmpo'n fyr o'r nod yn aml, ond mae'n gweithio ni fel i ni fod i fyw. Mae'n rhoi pwyslais bob tro ar yr ymarferol, yn dyw e? Practicalities, how we should live. Cariad a thrugaredd sydd i fod i gael ei adlewyrchu ym mywydau pob yr un ohonom ni. The story or parable of the Good Samaritan, it's an explanation or an answer which arose from a question, which so many of Jesus' teachings are. Remember the question posed by the lawyer or the teacher of the law? Thought he knew all the answers, probably. Well, he was. He knew the answer. He was only putting Jesus to test, testing him. He was familiar with the law of the Old Testament. He taught it. "What shall I do to inherit eternal life?" Beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Very pertinent question. Very good question. And the answer, of course, given by Jesus always, full and to the point. A'r peth cyntaf dwi am dynnu'ch sylw chi ato a bore yma yw hyn. Y ffaith bod y byd hwn a'r bywyd hwn yn llond o broblemau. Yn dyw e? This life and this world is full of problems. It's full of difficulties of all kinds: physical, emotional, spiritual. There's nothing new there. There's nothing new under the sun. A mae'r stori hon hefyd, mae e un ymysg miloedd ar filoedd yn y Beibl o drafferthion. Pobl yn cael trafferth. People's troubles. Dyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho a syrthiodd i blith lladron. The person in the parable, he went on a relatively short journey, and what happened? He almost lost his life. And isn't that a lesson to us all? That there is trouble, strife, there are dangers around us all the time. It was, I think, only this morning in the news I heard about a chap in Reading who was stabbed just by telling some people to move from the middle of the road. A ni'n clywed am hanesion fel hyn, yndyfe? It's as if this emphasizes the fact that trouble and strife are never far from us, even if we think we're riding along on the crest of a wave. Yeah? Whether it be concerning us personally, our family, our friends, at work or in home, during leisure activities, we are never far from the possibility of some kind of potential trouble or danger. Ac yn amlach na pheidio, nid ein bai ni ein hunain yw e, yndyfe? Ni'n cael ein tynnu mewn i'r peth rhyw ffordd, neu fai y person sy'n dioddef. Doedd dim bai o gwbl ar y dyn hwn am hwn i. Ie, yeah? A syrthiodd i blith lladron, mynd o gwmpas i fusnes yn dawel oedd hwnnw. Sut mae modd i feio fe, os dim modd i feio fe, anffortunus yn llwyr oedd hwnnw. And in the same way, isn't there a lot of sorrow and trouble and suffering in the world through no fault whatsoever of the people who have to endure it? The innocent people. Meddylwch am Ukraine a Russia, Darfur, Afghanistan, which is still going on, Iraq, Syria. And this man in the parable, he isn't to blame for the fact that he's lying there half dead, as it said, hanner marw, beaten and bruised. He's suffering through no fault of his own, just as the innocent people all across the world suffer through no direct fault of their own. They're caught up. Yeah. And all these people in these countries at the moment, and he has in this parable more reason for the love and charity of his fellow human beings because he's not suffering through his own fault. Mae rhan fwyaf, a pan chi'n meddwl amdano fe, mae'n synnu fi, chi'n bod y rhan fwyaf o ddioddef yn y byd, mae wedi cael ei achosi oherwydd creulondeb dyn at ei gyd-ddyn. Ni fel dynoliaeth. Os mae yna drychinebau naturiol wrth reswm, ond y rhan fwyaf o achosion, os nad, y rhan, bob un ohonyn nhw, mawr, yn cael ei achosi gan bobl yn erbyn pobl. Put together, I would say the root of most of the world's trouble, if not all, can be placed at the feet of human beings. Yes, natural disasters. I'm not talking about natural disasters, but think of the troubles at the feet of us human people, we ourselves. And you know, if the problem lies with us, the answer lies with us as well. We are the problem, we are the answer. We're able to do something about it often. Roedd y dyn yn y ddameg hon oedd e'n hollol ddi-gymorth, heb help o gwbl. Doedd dim modd iddo fe wneud dim dros ei hunan. Roedd yn rhaid iddo fe orwedd yno a marw os nag oedd neb yn mynd i ddod heibio ac i ymweld ag ef. And of course, when a person is able to help themselves and they don't, we might well take the attitude, well, it's their own fault. It's their own fault if they don't help themselves. But of course, when anyone is in this predicament, when they're sick or injured through no fault of their own, that's when charity and love should promptly step in and do its best on our part. Yes, it's clear that there's a great deal of affliction in the world, and much of it can and should be stopped at once, and that through our own human efforts. So after noting that, there are some, this is my second point, there are some in this world, thinking of the whole parable, there are some in this world who never attempt to relieve affliction and suffering at all. Mae Iesu yn sôn am ddau o leia. Dylen nhw wedi wybod yn well. Am ddau oedd wedi cerdded hibo'r ochr arall, ynddo fe? Ac wy'n siŵr galle fe wedi sôn am ddau ddwsin tase fe wedi, wedi moyn ymestyn hyd y ddameg. And only, although only two people are mentioned in the parable who passed by on the other side, they're most definitely in the majority, aren't they? Two is more than one, is double. Yeah? So there were double amount of people who walked past who should have stayed. A mae'n bwysig wrth reswm i ni sylwi pwy o'n nhw. A chi gyd wedi clywed, you've all heard, I'm sure, of the people that passed by and that they should have known better. You would have thought it was an act of divine providence, as it were, that a priest should pass by straight away. Thank goodness for that. A priest, he'll be safe. No. They were educated, skillful people. He could assess the situation. And then the Levite passed by. He would be able to carry on what the priest had started. It's as if God had brought them to this position to do something. But of course, they willfully refused. Willfully refused that sacred humanitarian act, a humanitarian duty demanded of them. Roedd y ddau wedi cael eu tywys at y fan a'r lle gyda diben a phwrpas arbennig i gyflawni. A be wnaethon nhw ond cerdded heibio. Y ddau ohonyn nhw dylen nhw fod wedi gwybod yn well. They were bound, really, by their professions, weren't they, to help this man? Dear me, of course they were. But I'm sure both had very excellent reasons for neglecting the bleeding man. And don't we all as well have admirable reasons at times when we fail to do our duty? Too busy, much, well, too busy. I am doing something else good, but much too busy to do this, that, the other. Mewn gormod o hast, gormod, gorfod cyrraedd gytre i wneud hyn a llall, gorfod cyrraedd gwaith, gorfod gwneud hyn, llall ac arall. And some biblical experts, they've tried to explain whether the priest and the Levite, whether they were on their way to Jerusalem or from Jerusalem. Well, it doesn't really matter which. Doesn't matter. Because whether they were traveling to the temple, they would have been preparing themselves spiritually with all their, perhaps, as you say, they'd done all their purifications, washed themselves. "Oh, I can't dirty myself now with a bleeding man. I'm ready to worship God in the temple." Yeah? They would have been in the presence of God himself in the temple and on their way spiritually. It's as if, aren't they? They are both so near to God in their attitude, yet so far away from God in their actions. Yeah? Can the same be said of us at times? So near, yet so far. Sy'n fy arwain i at y drydydd pwynt. My third point, and by the way, I got four little points today because I'm leaving. Yeah? But I'll leave a fourth with you, but it's not, it's a very short point. Ond y drydedd, the third, mae'r Samariad yma, mae'n fodel. Mae'n fodel i ni, ond yw e, i'r rhai sydd am helpu y gwrthodedig. The Samaritan is a model for those who help the afflicted. He's a model, not so much because what he did, but because of the person he did it to. And again, you all know the relationship, I don't have to say that, between the Samaritans and the Jews. They hated each other. And it doesn't specify, but it does imply, of course, and taken for granted that the wounded man was a Jew. We take that for granted. But of course, the Samaritan wasn't of the same strict order and faith as the Jew. You remember the verse? "As we have opportunity, let us do good to all men, especially to them who are of the household of faith." But dear me, this man was definitely not. He was not of the household of faith. He was one of the all men, all encompassing. The Jew and, and the Samaritan, they were far apart spiritually in religious sympathies as two could be. Ond cyd-ddyn oedd e, yndyfe? Na beth oedd e, y Samariad yn gweld ei cyd-ddyn. O dim rhaid iddo fe holi pwy oedd mewn angen, ac os rhaid i ni holi, odyn nhw'n galfinaidd neu yn, ac yn arminaidd, neu'n eglwyswr, neu'n babydd, neu'n fwslim, neu'n hindw, neu rhywun he, heb ffydd o gwbl. Onid ydy ni fod i leddfu poen a dioddau ein cyd-ddyn ble bynnag i ni'n gweld angen ag eisiau. Ac os rhywbeth yn fwy felly i'r rhai sydd yn elyniaethus i ni. We should, as the scriptures tell us, even be kind to those who hate us. Difficult. They were total strangers, these two. And in any other kind of situation, perhaps they, they wouldn't even have contemplated talking with each other. They wouldn't have socialized. No interaction whatsoever. But this is the point. The Samaritan didn't merely see a Jew in distress. He saw a fellow human being, a person. Nid oes yng Nghrist na dwyrain de, dwi wedi dyfynnu yr emyn yna yn ddiweddar. Nid oes yng Nghrist na dwyrain de, gorllewin, gogledd chwaith, cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddaear faith. The wounded man had been neglected even by the men of God. That's a lesson, even to me as a minister. By the saints, those who should have been the best in society, the priest and the Levite, remembering that we are all ministers, gweinidogaeth yr holl saint. They had deserted him, left him to die. The Samaritan is neither a saint nor an official, yet he is the one who steps in and does his duty, does what the others should have. Gwell i ni holi ein hunain yn ddiffuant chi a fi gyda chi. Ydyn ni'n cael ein cywilyddio weithiau, cywilydd arno ni, wrth feddwl am y Samariad? Are we as Christians put to shame by the good deed of the Samaritans at time? At times, yes, I'm sure we are. And he's also a model in the spirit in which he did this good deed. He doesn't ask any questions. He has no hesitation whatsoever. He doesn't make an agreement beforehand. He just saw a fellow human being in need and he acted. Ac yna'n fyr iawn cyn gorffen, very briefly before concluding. Although the Samaritan is certainly a great model for us, don't we have an even higher and better model than the Samaritan? In Jesus himself. Jesus Christ himself. Nawr, dwi ddim yn credu am eiliad oedd Iesu wedi pregethu gyda'i hunan mewn golwg. Ie? Yeah? Nid sôn am ei hunan yn y ddameg hon mae e. Wedi dweud hynny wrth gymryd esiampl y Samaria Trugarog, mae modd i ni gyffelybu ymddygiad e i weithredoedd Iesu hefyd, ond i ni. Here we have the picture of a generous-hearted individual who cares for the needy and the sick. Isn't Jesus himself that model for us as well? Caring for the sick, the suffering as he did. And hasn't Jesus done even better than the Samaritan? Inasmuch as the wounded man in the parable, as mentioned, he's blameless and totally innocent in regard to the predicament he found himself in. It was his misfortune and not his fault at all. Well, beth amdano ni? What about us? What about us? Ni sy'n dewis crwydro, cofiwch. Ni sy'n dewis crwydro a mynd ein ffordd ni ein hunain. We choose to be unfaithful to God so often. Ni sy'n troi ein cefn ar Dduw yn aml. Ac oherwydd hynny, yndyfe, mae'n fwy ryfedd fyth. Fwy ryfedd fyth fod Duw yn ei gariad yn cofio amdano ni. Fi Fi yn cofio amdana fi, drwy ryw anfeidrol gariad, yn cofio amdana fi. Roedd y Samariad wedi rhoi o'i amser, wedi rhoi o'i arian, wedi rhoi o'i gariad, wedi rhoi o'i gonsyrn. Ond wrth gwrs, rhywbeth dros dro oedd hynny, er oedd e wedi cynnig rhoi pan oedd e'n dod heibio eto, ond dros dro. Mae Duw a Iesu yn aros gyda ni am byth. Maen nhw gyda ni dros fyth. Yeah, the, the Samaritan's compassion, although great and worthy, a great model for us, but of course he had to go on his way, didn't he? He couldn't stay there forever. He did offer to pay when he came back, but rightly so, he had his own life to get on with. He had his business to attend to. He couldn't stay with a wounded man forever. But Jesus is with us forever. He will be with us forever. Byth am i ni gyd felly fod yn debyg i'r Samariad, ie. Ond yn debycach i Iesu, ei ddilynwyr ef yn y byd, ein bod ni yn gallu gwneud cymwynas ble bynnag i ni'n gweld angen ac eisiau, a thrwy hynny fod yn debycach i'r Samariad, ie, ond yn debycach i Iesu hefyd. Byw fel Iesu, dilyn Iesu ydyw cryf yng nghalon wan, ac i ni yn wan yn aml, ond ni? Ydyw cryf yng nghalon wan, dweud fel Iesu, gwneud fel Iesu, yw fy nefoedd ym mhob man, ac er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddyweddi. 114, 114. Rhagluniaeth fawr y nef mor ryfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. 114. roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o Dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.